In the heart of a bustling city, where the streets hummed with the melody of daily life, lived a girl named Lluvia. Her name, Spanish for rain, was a mirror to her soul, reflecting a spirit both serene and tumultuous. Lluvia had always found solace in the rain's gentle whispers and the way it painted the world anew. En el corazón de una ciudad bulliciosa, donde las calles zumbaban con la melodía de la vida cotidiana, vivía una chica llamada Lluvia. Su nombre, que en español significa lluvia, era un espejo de su alma, reflejando un espíritu tanto sereno como tumultuoso. Lluvia siempre había encontrado consuelo en los suaves susurros de la lluvia y en cómo pintaba el mundo de nuevo. One crisp morning, as the first light of dawn crept through her window, Lluvia embarked on a routine stroll through the city's ancient park. The recent rain had left a fresh, earthy scent hanging in the air, and the leaves glistened like emeralds under the soft sunlight. It was during these moments of tranquility that Lluvia felt most connected to the world around her. Una mañana fresca, mientras la primera luz del amanecer se colaba por su ventana, Lluvia se embarcó en un paseo rutinario a través del antiguo parque de la ciudad. La reciente lluvia había dejado un fresco aroma terroso en el aire, y las hojas brillaban como esmeraldas bajo la suave luz del sol. Era en estos momentos de tranquilidad cuando Lluvia se sentía más conectada con el mundo que la rodeaba. As she meandered along a cobblestone path, Lluvia stumbled upon an old, intricately carved bench that seemed to beckon her. Intrigued, she approached and noticed a delicate, sealed envelope resting on the seat, addressed simply to the seeker. With a blend of curiosity and caution, Lluvia opened the envelope to find a cryptic note that read, "The journey begins where the rain whispers secrets to those who listen." Mientras deambulaba por un sendero de adoquines, Lluvia tropezó con un viejo banco intrincadamente tallado que parecía llamarla. Intrigada, se acercó y notó un delicado sobresellado descansando en el asiento, dirigido simplemente a El Buscador. Con una mezcla de curiosidad y precaución, Lluvia abrió el sobre para encontrar una nota críptica que decía: "El viaje comienza donde la lluvia susurra secretos a aquellos que escuchan." Compelled by the note's enigmatic message, Lluvia lifted her gaze to the surrounding landscape, now seeing the familiar park through a lens of wonder and mystery. She knew in that moment that her life was about to change, that this was the beginning of an adventure where each raindrop held a clue and every storm a challenge. Impulsada por el enigmático mensaje de la nota, Lluvia levantó la vista hacia el paisaje que la rodeaba, viendo ahora el familiar parque a través de un lente de maravilla y misterio. Sabía en ese momento que su vida estaba a punto de cambiar, que este era el comienzo de una aventura donde cada gota de lluvia contenía una pista y cada tormenta un desafío. With the note tucked safely in her pocket, Lluvia set forth, her heart pounding with anticipation. The rain, her namesake, had always been a source of comfort and inspiration. Now it was her guide on a journey to uncover the secrets whispered by the rain, a journey to discover her true self. Con la nota guardada con seguridad en su bolsillo, Lluvia se puso en marcha, su corazón latiendo con anticipación. La lluvia, su homónima, siempre había sido una fuente de consuelo e inspiración. Ahora, era su guía en un viaje para descubrir los secretos susurrados por la lluvia, un viaje para descubrir su verdadero yo.